Pamiarsa, pamargin Pesta Kesenian Bali kaping 47 warsané mangkin, ngunggahang makudang-kudang sesolahan anutin patitis jagat kerti loka hita samadaya. Ring sajeroning parikrama budaya inucap, kaaptiang makasami angga sané tedun, sida anutin uger-uger tur susila, mangda prasida nyuguhang sesolahan sané dahat majeng kramané. Yang mengedepankan peningkatan sumber daya manusia yang berintegritas dan berdaya saing. Indiké inucap katugasang olih kurator PKB Profesor I Made Bandem, paiketan ring gatra sané nglimbak galah ungkuran tur maning kawéntenan jogéd jaro sané sampun nénten anutin pakem jogéd tradisional Bali, dané ngwedarang pawarah-pawarah sané kasobiahang ring PKB masifat umum. Artosnyané, katujuang majeng makasami angga seni. Tetujunnyané mangda sesolahan sané kapiarsayang majeng krama pinaka tontonan sané berkualitas, nénten jaruh, bodoh, tur maning mamisuh. Saya rasa tidak ada masalah karena kita tidak pernah melarang beliau sesungguhnya. Ini kita akan kembalikan lagi kepada pimpinan drama paguyuban itu, paguyuban. Jadi jangan menanggapi permohonan kami tadi itu, ya, supaya tidak ada jaro, tidak ada jorok, ya, buduh dan sebagainya. Gitu. Jadi tidak untuk hanya beliau saja, tidak untuk drama saja, tapi yang calonarang, wayang, semuanya supaya memahami. Pak Gubernur tadi, sesungguhnya sama sekali tim kurator ini melarang seseorang untuk tampil di dalam pesta kesenian Bali ini. Memang ketika kita memikirkan ulang mengenai pesta kesenian Bali ini, kan ini merupakan wadah untuk melestarikan dan mengembangkan kesenian, seni budaya. Kita selalu membuat indikator supaya di dalam pesta kesenian Bali ini apapun yang ditampilkan memiliki hiburan yang sehat, tampil dengan baik, menyenangkan, ada tontonan, ada tuntunan, mitra yang tampilkan juga sesuai dengan tema Pesta Kesenian Bali, kan itu saja sesungguhnya yang kita inginkan. Dané ngawewehin pinaka angga seni utawi sané ngamilitin PKB warsané mangkin, mangdané madué tanggung jawab moral ring sajeroning napi sané kasobiahang majeng kramané, salah galah antuk nglimbakang kreativitas majanten sampun kasiagayang. Juliana, Bali TV.